ni Kapitan Enteng. Oh, inayabanda ka mapan makinom. Igaraw mo manen taugalim apa ilaklak amlatan. Ay, kad siyempre mo ta. Agayap da nga ron, de libre. Apay, di mo na ngagtibagbagada. Asi kakanaw, tinalaing nga agambay. Ay, sa oto umapal da ita. Saan da siguro naayaban na? Basta kisayam ti makinom. Tadi kamit nga rod gumatang. Apay kumagumata nga ngay. Basta da libre, agawaan kit tuminom. Nagpuskol mo tiro pa man niya. Naimbaglakit din ta saan ka pa'y anakasarak iti tao adi na kayat tikas iti aramid mo. Awan man day ta kanyak tuyat. Ay nabadaw, alwadam kit day, tadi ka laam mo. No makatumpong ka iti lukulukaw a kainumam. Awan ka di ti madlaw mo kan hipari badong, no kasjay nga agiinom kayo. Ay, bambantayan na kami kading nga agiinom. Saan mo't kit day? Ay, Kwa. Apay no kasjay mo't ti aramidam, tapno saan ka amabartek adagaws. ha? Apay, anyak nadlaw mo? Saan unay nga uminom iti arak, ngam narawat iti pulutan. Ay, agpaiso ayat ito, dungo. Ay, nakapsot ka nga ron nga agsipot, tadi mo pa'y nadlaw. Saan mo't ngamin nga isa, tikit kita Idi nagpulutan kayo iti pinapaitan. Nakitak nga ingguyod na ti malukong iti asidag na. Ha? Kutsara a kutsara, idinto tasag paminsan kayo anag kutsara. Isugayam ama ibus adagos ti pulutan. Awisay, dagiti ka inumak. Nga umay da dito'y balay. Parchin mi ti kawitan na pataw. Tapulutanan may. Bayadan da. Nasaya at may tapno malakot at ipataw. Ibagak ka dagiti gumatang aparchain kan iluto dito yain. Ngaminton medyo na partek da. Saan mo nga iruan namin ti karnay? Mangibati kami da. Anya, mangibati ka? Kano ginatang da? Basta ti imbagak ti masurot. Syakton ti manggaw ang mangiruar. Pankunto sa alasain, tajay kami nga giinom. Si kaman lat makamom. Didak ibibiyang iti kalukwam. Anye, apay kumakalukwan ngay. Siya nga rin ti mang partay kan mang lutaw. Mangibati ak tumit tayo, tayo sumit ti pan nakatangdan ko na. Makipulutan ka lang arudan, at dapay latangdan ma. Nyati ko nam tatabataw. Ilakom tay barako apataw. Wain kwarawg, ibagam kadagiti kakadwa. Agiinom tayo, iji balay. Ijay tayo nga ilutaw, ijay tayo umitan nga agiinom. Sige, tawisag da ang gail. Dagiti kakadwak atanod, amayat amakibayad. Wain, tadakkal, jay patumay. Barako ko naman, naimas day jay apulutanin. Manghala kami metan iti arak, tata. Ay, kitwan mo ta. Nabayag basit kay, adi tayo nagpulutan iti pataw. Ay, mayat nga rod manin, ati inom tayaw. Ariglado Iso nga umay kayaw. Uston taw, noon naluton taon, dito lagpulutan ay. Kagumatang ti Ricardo tuya. Itakaday. Wain, tapartsik mo tayo, di pataw. Uston taon, no dadagiti manggatang. Kat agiinom kaming tumutay. Ayan nga ro, jay gatang ka. Ibagam ka ni Maricuana nga bayadan tantaw. Intun itid ti bayad ti pataw. Imbag ano kayat ni Maricuanang ti agpautang? Apay kita sa aning ngay. Mabitlaing may. Agbayad tayo, intun malam. Duraing kabayadan, napaman na maitid ti bayad ti pataw. Padasak ano agpautang ni Maricuanang. No ado nga minen ti imuna nga imutang. Dinan kayat ti agpautang. Ingka nga rudin Tanay, iluto ko nto'y pataw. Maray, pautangan nakman iti Ricardo. Itad kung tumulang inton malam. Anya ka di arikado, maray. Ikanak iti laya, paminta, bawang kan sibuyas. Naimasakat ti lutpom Parjan man ni badong ko di dakkel apato may. Napaot nga abastoyo day tamaray, tadudwa kayo laang mag. Ay namaray saan mi nga abastaw.
gatangan da pulutanan da kanaw. Ay, kunak man no abastuyaw. Agiinom da nga rot iji balayaw. Anya pa ingay maray, no di kasta. Kat, makiinom ka kadimat. Namumata sa anak nga umin-inaw, maray. Kumatang tayo ni ti arak angkal. Ah, Huston to numalutong ti pulutan tayaw. ay sigurado nga ada pulutan kaanakan. Day tamo timbaga ni tata ba daw? Ay ingka nga rod bagaan ni Sam. Wano dagiti kakadwam ta agiinom tayo. Reglado angkal. Inak kaya bandag iti kakadwa katanawd. Dumagas kaminto dito inton madamdama. Wanta kukuyog tayo. Ay, mangala tayo iti ado nga arak. Walang kail. Mapanak iti balay ni Sam. Ado kanukat ti arak na. Ay, imbaga na pa idi na minsan nga ada estate side. Ay, parang adapay. Mabayusan man ang ti karabukob na yaw. Nagimas ti arak ko naman. Sam, at ka di pa ito ibagbagam nga arak mo nga estate side? Ada! Kaya't mo nga pagsanguan ta. Ay, alam lang ngayon. Tain tayo agsyat iti balay tataba daw. Apay ada pulutan ijay. Ay, partiyan na kano di dakil apato na. Mayat nga rod ah. Ay, urayanak ta inakalaan di arakaw niya. Agrinak tayo iti arak. Ay, imbag ta mayat ni tatabado nga mang parte inye pato na. Bayadan tayo kanaw. Pagbibingayan tayo ti bayad na. Ay, iso aya, shit. Makainom kan makipulutan ng pabayadan na diya pato na. Kastamot ti kunana. Nagmayat kami latan na. Tapno adda pulutan tayo. Sige, urayanak nga rod, shit. Makamuka kadagiti kakadwam nga aginom dito'y balay. Papanamaya. Ay kat mapanak mo't ijay ayan dagiti kukumari ka. Ag may sa akit din a babae ditaw. Idin to taagiinom kayaw. 4 boys da unlay ta inom yaw. Madalataking kaday ta. Mala, inangarudan. Diyak kayat amadanunan dak dagiti kakadwam nga aginaw. Masapa ka nga gawid ah. Tas ikatagin naw kadagiti usaran may. Na, apay ngay asyak tagin daw. Naglalaingan yun ngay. Apay, waitress ha. Inawam ati paginuman nyo abasaw. Kandagiti malukong nga aramatin yaw. Mala, inakaw. Pinanawam mo't dagiti sangaile, maray. Saan ko asa nga ili dagijay maray. Kainuman ni badungkaw. Pimanawak tamareng-rengak tumanen ka dagiti katawa dagiti barte. Sa bagay, uray siyak. Diyak kaya tabambantayan dagiti agbabarte katattao. Nangruna no nagpipig sa ti katawa da. Makareng-reng. Iso ngay mayak ditaw, marikwanang. Oh. Imbag ditaw tawan ti makarengrang. Mangirwarak man mo't iti soft drink ta uminom tayo mo't. Kunak no arak itayin ti kunam nga irwar mo, mare. Ay, maray. Anya nga tano uminom tayo mo't iti nasangger. Ha? Kasano ngay numabartag tayaw? Asino nga iti aglakaw? Ay, ship! Karaya kay! Tangad kan duri matlang ti ginao ni tatabado nga pulutan tayo. Kaunan to siguro ti dadumaain ton madamdamasam. Pun ata, pinabayadan na. Dinakat gaawanan. Ang mga no igaraw naman tayo ugalinan ah. Pero armon tayo inuman tayo. Tarugyan tayo. Damot tayong ginaok di talamisaan. Ay, una, tatabad yung. Adi nga agpaiso ginaom ngam tangad. Karaya kaya kan dure. Ha? Huh? Gawin tayo tumot lang na kita. San tayo mo't ang mapagigida na pulutanan? Ado pa ijay. Ado laki di ti arak. At no nagadot intugot ko nga estate side nga arak. Ay, irwar mo tayo maibagay abraso nga pag-inuman. Wait, at ako pita ijay. No iso ti kayat mo, Sam. Kupita! Tayo nakmanalahin tayo. Duldulin ko ako pita. Malaking lakad. Ay, nalamiisan to'y karabukob ko na kainom. Nakaginawa, idi minumak iti nalamis as soft drinks.
Ay, madama siguro matanti inom. Dagiti adda ijay balayo, mare. Sigurado amadama ti panagpulutan da. Lakit di ang mga nukasladan pinadanuman atukak iyebalay. Sigurado an ariwawa da. Ay, mare tuyang. Amangan no saan mon amaramanan jay pato. Ginatang damo maray, oray ibusanda. Kasanon no saan da abayadan, tanangala damot iti arak, maray. Ay namaray, intulag nga imuna ni Badungkaw. No kaya't da agatangan sakbay a pinartina. Ay, maibagak man laday to'y kukumare. Ang para kada tayo lang to'y ibagak Anya kadiday tamare, ibakam laang Adda ngamin nakaibaga analaing kano ni pari badong amakiinom no libre. Ang saan kanumat nga agparanod. Adda kasta nga ibagbagada maray. Saan kano agumatang iti arak? Naglaing kano pa'y nga agpulutan. May bibos na yun. Dito yung karne ti Pataw. Saan kayo pa yung nagbayad? Kakadwa. Dadag muna yan. Bayadan mi iton madam. Madam Artisyat. Wan may, Tata Bataw. Saan kami matatumaray? Nagbayad kami tao sa sakbay nga gawid kami. Kasan nyo ngayon no, nabartag kayong doon na yan? Ipalpalagip ko lang Ang mga numalipatan niya. Di ka agdan-dan ang kade. Ay, itol. Tulad mo tumat ngamin kan ka nga. Di na kaya ti agparanod. Nay, saan na saya day ta sa uma? Sam! Apay, madi. At nagbagay mo. Eh, mga nakakidit sila eh. Taamom. Ti manganti sila iso ti magasangan. Balay ko ti pag-iinuman tayo Sam. Nalipatam sa amin tayo. Kumpormi ti pagmagama. Apay, malipat sa anak mat nga kabaw. Saan kami nga may no, saan ka nga nag-ayam. Kanya! Masiguradok anabartakan dagiti agiinom ije balay. Ay, iswa sigurado. Ado, tidalusan kan innawam no makasangpet ka. Ay, day tamot ti pagmadyan na. No ijay balayaw nga agiinom da. Ay, no anyamo ngamin at tinakalaglagi ni Badungkaw nga agpainom ijay balay. Saan ka de nga imbagam, aga po iti pato na apartsenda, maray. Day tamot ti ko na maray. Ngam siya ngarod mo ti mapirhuiso nga agdalaws iti nagiinuman da. Uray kumano kasangay na. Ngam saan mo nga raw? Ay, wun ngarod Angam, tanyang nga raw. Sagpaminsan lang, ano sana na? Naibusan, di Pataw. Hindi ka pa nagbayad. Sam! Singer kamat nga, singer kat na kay pulutan kanto pa'y. Jakit ang singiran, kit na ibustikar ni Tipatan. Sa anak nga, kaihanak, idi kalman. Ha? No, saan ko nga madlaw ti naramid mo. Tatabuyad yung. Anya, tabay, anya tinaramid ko ako nam, Sam. Katno si sasango akiti lamisan. Nakita no, anya ti parte ti pato nga ginaom. Saan mo to pa ngayon, Ruar J. Lupo kan barokong ti pato. Ha? Ita, mabayad am kay din. Nagngina J. Bayad ti anak ngayon nalak. Ngam J. Bayad ti patom. Inibus tayo, di arak ngam sa anak to pa yung agsing-singir. Ay, kwa, Sam. No, kayat mo, di kang kaeti kwarta, ta gumatang kaeti arak. Sky is the limitation, ano kayat mo? Awan ka dit inimutan. Madit, mairan-ranod lang. Agparanod tayo mata. Yeah. Pimanawan, dagiti kakadwam ang nagiinom. Ayan nga, iti pagbayad ko iti Ricardo nga inutang ko kini Marie Juanang. Ay, saan ko na pinabayadan ti Pataw? Na, apay ngay,
Nabay na nakitisaw ni Sam. Agpaisaw ti imbaga na tuya. Amok ti makinaw. San ko amok ti agparanot. Nakasarakan iti tao anaturod anang tubngarken ka. Ado ket ti bagbagada analaing ka makinom ken agpulutan ngem ihimot ka kanaw. Ay, saan ko nga ulitin tuya? Kababain. Naplanga kiti imbaga ni Sam. Ay natatabadong, madimet ngamin ti agpailibre, ngam di mo amo ti agilibre. Ala sigay, dinan tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Ayan na tuyang. Ayan na. Ay, Anya ti berbero ka. giwalit ka. Awan mo tinito'y bulsak. Ay kadya ka mukhan ka. Apay abiro kam kanya. Ay, unay. Ay, tulungan nak mo tinamang birok. Ay nabanugan nakpay laeng met amang birok. Nang ikabila baya. Ay, wanay. Dito'y lang bulsa ti pantalon ka. Napanam aya. Dayta ti lagi pem. Taamangan no nabatim ijay napanam. Aha! Huwag, malagip kong tuyang. Nabatik iji tersina ni Marikwanang. Ay kating kadamagan kin ni Marikwanang no nakita na jiwalit mau. Marikwanang, nabatik ka dito giwalit ka. Nay, awan mat nakitkitak awalit dito tersinak. Sana yan, naggapuwak dito itay. Wan, kano nagistambay ka pa'y dito tersinak? Kita pa'y awan na batik. Ang mga no inala dagiti nagistambay at anod. Tay may daket kalpasan na pimanaw ka. Sino dagita tanod ngay, Maray? Siya na mabalin ang mapukaw, giwalit ka. Apay, ado ayat ikarga di walit mau. Ay, adu, Maray. Napunaw iti kwarta na dyan. Ay sus. Apay nga mintay imbatay. Jak imbati, Maray. Natinag dito'y bulsak. Iso nga rod a pinidot dadagaw sa nadlaw da siguro nga ado ti kwartana. Ay, napuskol ti kwarta na dyan, Maray. Aglop-lopyas asag sa sangaribaw. Ay nagadaw no kasta. Kita man, no asino ti akin kukway ti dahi ti awalit. Dito nalingid ti pangkitaak. Tano ado ti kargana kwarta. Kukwa kaon. Ne? Ay. Puro resibo ti kargana. Na? Ay di mo ni tataba daw. Ay, kaya nasawan. Iso ti akin kukwa iti dahi ti awalit ngawang kargana kwarta. Oh, anwo nga dito. Ang isublik pa nga tamo noy beleng kaon. Mapukpukaw ti walit ni pari badong ko na, Maray. Wan ka no maray. Nagado ka no ti kwarta a kargana. Manu kanungay. Kunana met asag sa sangaribo ka no anapuskaw. Ay kat no kasta. Saanan nga isubli ajay nakapidot. Nasyaklaan ko mati nakapidot. Isublim pa jay kwarta, Maray. Sublik Apay ko mga alaag ngay kadjakmat ko kwa. Ay uray sakmet Mabainak ang mga laiti kwarta asaan kumet ako kwa. Ngam asino ngay nga ta tinakapidot ijiwalit ni kabadong nga ado ti kwartana. Anya pa'y latar aramidem ngay, ingka ireporten akin ni Kapitan amapukpukaw jay walit mau. Why, mapan ko i-report. Tay bagak man, nga ado ti kwarta na. Imbis ngawan. Na, apay ngay akas ta ti ibagam. Ha? Agulbud ka man ako nakaon. Ibagam atipod naw. Kitap no inton agsublay, adun ton ti kargana. Anya ti makunam ngay. Ay, makaamu ka? Sus! Kaslamat Biyernes Santo dahi tarupang paray. Huy! Anong nangyari? Yan daw may ko i-report paray. Anya dahi tanga i-report mo? Mapukpukaw, di walid ka. Ha!
Ay, nakapukawon. Ay, paray, ada kwarta na. Ay, adua paray. Ay, manaw. May sa milyon. Ay, nagbasi... anya! Ay, milyon? Ay, nagadumatay. Agasam mo dahi ta. Iso nga umay ko i-report dito yung barangay hall paray. Tanas ka na may sublikan niya, di wallet ka. No asino man tinakapidot, iti wallet mo. Isublida pa nga ta. No, dakarga na a milyon. Oh, Iso nga ron nga umay ko i-report paray. Tapno matulungan na. ay kuri ka. Kasano mo ngay nga imanay, iti may sa a milyon iti wallet mo. Ay, damagang pailangan mo paray. Naiyanay ko Manulang mo dahi tamay sa milyon ngay. Imanay amin iti wallet mo. Ay, saan nila napatagday ta paray. Itata na report kon king ka. Tulungan na ka namang biraw, di wallet ka. Paray. Adan tubingay ko no mabirukan ta di wallet mo. Ay, win paray, ada. Anya ti kayat mo, kagudwa milyon? Dakil unay day ta. Uray 700,000 lang. Da kayo ka tinagis-istambay dito tersena, kalpasan api manaw ni Kabadong. Nag-i-standby kami kagawad. Kadwak dagiti daduma tanawd. Asino kada kayo tinakaala iji walit ni Kabadong anatnag dito tersena. Ha? Nasken ama isubli day jay awalit na. Oh, Taamom ti karga na day jay akwarta. manungay kagawad. May sa milyon. Anya? May sa milyon? Nya kasta ti kunanay iji barangay hall. In-report na ngamin kan ni Kapitan. Adagayam karga na amay sa milyon. Ngumapay nga adya mo nakita iji wallet na day tagatan. Ay, amang ano nakasigpit laang. Ay, kita agto na laeng. Oh, api adi ka matagtagaray. Ha? Nakita yo ka di iji walit ni Kabadong. Ay, saan kagawad? Ay, alang raw. Inak ka, tanay. Inak pa'y man nagpasada. Ayun na nga, dito iti may sa milyon nga ibagbaga ni kagawad ko na. Oh. Uray balibalik ta ti wallet ni Tata Badong. Awam mo makita ka may sa milyon. Nakaisigpitan na nga dito. Awam mo puro magpapilda ito na. Makakita akmat ko man iti may sa milyon ng mawamait. Ayan na nga iti may sa milyon iti wallet ni Tata Badong. Ay, banag. An-anwan ta nga, di kagudwa a milyon agatad, nga itad kanyak ni Paribadong. Oh, Anya, ikan nakakagudwat milyon? wan, ikan na. No, mabirukan mi aja wallet na mapukpukaw. Taapay nga ikan naka iti kagudwat milyon? Di mo aya amaw, 1 milyon ti karga di wallet na mapukpukaw. Anya, imma na ijay walit na di may sa milyon? Day mo ti damdamagag. Wan ka no kuna naman. Ket ita, no mabirukan may. Gudwaan mi, day 1 milyon. Na. Iso adamdamagag kan no, an-anwan tanto day agatad. Ay, agdamdamag kan. Kat diyo pa'y matnabiro kan jay walet na. Ay, mangsigsigurado kan. Nungay 1 milyon na. Ay, adda nga rod ka now. Suruam ki din jakin kukwa. Kan maysa, pangalaan na ko maitimay sa 1 milyon. Ay, wala niya. Ay, pangalaan nga di Paribadong iti 1 milyon. Agbangbangkag nga agpaiso. Ang sangkakalang matjebang-bangkagan na. Ay, wala niya. Kan saan damot ang nagbangkag itakan ni Tuyang? Ay, pangalaan na ngay, itimay sa 1 milyon. Ay, damagak tuma. Nagrigatan ang mabirukan day taawalit ni Badong maumaray. Nay, apay anak ko namday tamaray. Ay kat ko na namot ngamin nga dakarga na amay sa 1 milyon. Kag agpay sumag nga main maray. Apay akaslasaan ka mamatay. Nagdakkelan agad ang tikarga na no bilang. Walit nga raw. No adaman nakapidot, sanan nga isublay. Kukuanan adya may 1 milyon. Makonsensya kumamot adya nakapidaw. Taigatang miti bugoong kan bagas day dya akwarta maray. May 1 milyon? Igatang yu lang itibugoong kan bagas. Kag day tamot ti kasapulan may.
Tapno agbiag kami kin ni Badong ka. Ngamen, no may sa milyon ti kargana, no siya tinakapidot. Ay, dyan ni sublay. Kukwa kung day tamay sa milyon. Kastaya. Ay kitkisayan tayo na di kargana. Ah. Nungay aramiden tayo akagudwat milyon. Maisubli nga ta. Anya? Nakitam ka DJ wallet ni kumparik Abadaw, usep. Nay, awan mo nakikita, kapitan. Mapukpukaw ka nukit. Ti kargana ka nukit 1 million. Talaga ka, day, 1 million, kapitan? Subit ti kuna na. Awan mo nakita, 1 million iti wallet ni Tata Badaw. Nasken ang mabirukan tayo da dya wallet. Kaasimat ni kumparik. Sige, tumulong ak ngagbirok, kapitan. Kita ak tumanin man da dya wallet. No talaga mo ilang nga ada 1 million na kargana. Naisalsal nga ta, ha? Use! Adan sa ibagbagam. Awang kapitan. Tikunak, naskay na may subli ka ni Tata Badong da dya wallet. Saan la dya wallet, Pati ti kargana akwarta, 1 million. Di matan kapitan, timang birbirok ijay walit mau Badong. Baya mabirukan na. Isaon ti agdamdamag kadagiti tattao no nakita da jiwalit mo. Ay kat bayam Apay, imbagam kan kwa na nga dakarga na amay sa amilyawn. Wine, imbaga. Oray awan met gayam apolos kargana. Tapno maisubli nga rad. Kahit ita ni kapitanen ti marigrigatan ngagbirbiro. Wine, timbaga nga igudwaak iti kagudwa a milyon no mabirukan na. Ay, awan lat di aramidon si Kabadong. Kasanaw no mabirokan na. Pangalaam iti kagudwat milyaw nga itad mo kinni kapitan. Awan mo ti makita ka may sa milyon na nakasigpit iti wallet ni Tata Badaw. Ang mga nasken awar-warek ti uneg na. Ada siguro. Kartibak man. No ada. Milyonaryo aktaon. Anya ngay inteng. Nabiru kam jay wallet ni kumparim Abadong. Saan nga, Rod? Ay, sikat agbambandog nga agbirbirok. Idinto tadya akin kukwa, adala ang ijabalay da nga agkuykuyakoy. Kasta aya? Kasla si kamot tan tinapukawan ti wallet na. Amaw, no anya ti problema ita. Anya day ta problema. No kasano agastusan jay 500,000 nga itin na kanya. Ay, saan man aday ta ti pampanunutab? Payasaan? Agasum nga day jay 500,000. Ay, di mon to pay ammo, no talaga nga addamay sa milyon akarga jay wallet na. Pwede ka mamati? Ay, talaga nga agdua-duaak. Diskumpiyado ka matataw. Mapanak ija salas kit di. Anya ti aramidam dita. Panunutot no pangigastuak ija 500,000. Agluto kan. Mabisinak kahit nagbirbirok iti 500,000. Maruruda ka talagan. Nabambanuga ka ng kartib iti wallet ni Tata Badaw. Kinarti-kartib kon iti babasit. Ngam awam makita ka may sa milyon. Ulbud day jala kaya. Awang ka di ti karga na 1 milyon ti wallet na. Ulbud ni Tata Badaw. Sapa inararapap ko mga agbalin a milyonaryaw. Isublik pa nga tada ito'y nakarti-kartib awalit ni Tata Badaw. Di na mausar da ito'y na. Anwin na ngay. Panagkunak, sana na may subli pa jiwalit ni Badong Mau. Day taman ngamin Abadong, tanagdakkel met unay agatad ti imbaga na karga jiwalit na. No kumatimbagayaw, kat maikan iti gunggun natin makaisubli iti day jawalit. Di nabayaga na naisublay. Ayun anya. Mayat day ta singasing mo amaray.
Oray dito yan sangwanan ti Tersina ka maisurat ya maikan iti gungguna ya makaisublay. Sige man nga rod maray. Isurat mo, tapno maisublay. Anya nga dati nakasurat dito sangwanan ti Tersina yo kagawad. Itala ang makita, mate, nay. Kabasa, ma. Ay. Bawal ti agutang, ni? Saan nakasta ti nakasurat dita? Ah, Anya, bawal ti agutang nga ibagbagam maut. ay, sabali aya. Apay niya nga rungay data nakasurat. Nakasurat dita ang maikan iti gungguna ti makaisuble, iti mapukpukaw awalit ni Kabadong. Ah? Ay, kasta ya ti nakasurat. Ay, manungay ti gunggunana no may subli jiwalit na. May sa milyon nga ta. Apay, nakita mo ay walit ni Kabadong. Kasanupay ang may subli ngay ka nakarti-kartib kumutay. Apay, ang nakarti-kartib mo, inananaw. Ah, kapitan. Apay? Ada ko maipudnok kang kakapitan. Anya nga data nga ipudnom. Nabiro kak ti walit ni Tata Badaw. Nabiro kam? Ay, itid mo kanyak. Inta isubli. Ang mga no kinisayam jay may sa amilyan. Ulbud ka din ni Tata Badaw. Kano oray piso ka makarga na ti walit. Unay mo dahi dya taon. Aguray ka. Kayat mo asawan. Inulbudan nakmanan day jay abadong. Kaduan na, kapitan. Tainta isublay. Adda kanu ka gunggunan di makaisubli iti walit na. No ngay 1 million. Di ada pagkuduan ta. Sagmamanutangay. 500,000. Half million? Ay, sige. Mapantang aro din. Usit. Ayos, may subli mo lang ang jiwalit ka. Ada kan kuha na paray. Usip. Irwar mo ti walit na napidot mo. Manungay ti gungguna ti makaisubli Tata Badaw. Basta irwar mo pa ya. Pagtungtungan tayo, jigatad, nung makitak na itawalit ka. Irwar mo nga minin usip. Darasam, di mo pabayagan pa. Nantoy, nay. Pare, pengay. Nakakabil mo tin iti supot yung walit ko akas lamot na karti-karti bay. Nagloko kan. Apay akinarti-karti mo usip. Kabinirok ko gayam di bagbagana amay sa milyon. Ikit na biro kam? Awam mait. Kinalkal ko pa ano na isigpit ng awam mait. Kasano day taparay? Awam magayam 1 million na kargati mapukpukaw awalit mo ako nam. Ay, kuha nga may pare. Ikit mo di gungunamay to, da kami tinang isublay. Aya, gunguna. Kasano ko magungunaan ka? Kinarti-karti mo mitan. Ano pa ngay, day tawalay. Wala nga naisublay. Uwin ka ron. Naisublin ti walit mo paray. Di gungunak. Jay mat gunggunak ang nagbirpiraw. Agasam ta, intero a kabildata ng ti sinursor ko ang nagdamdamagan. No, ayan ti walit mo. Ay, pangala, ngay titid ko kada kayo agungguna. Sana mabalin ah. Itid mo di gungunamay. Ay, rumuwarak man langit pare. Ay, Ni, napamut yung kapitan. Itarayan nan samot tinda tao. Nungay surutin ta kapitan. Ay, lukluk na taday ta apari badong ah. Ay. Madiday ito ngay naramid na. Ingkatangan ka ni ti baro awalit mo. ay, diyak kaya tintagwalit to yan. Mapukaw to maday. Dakil agulaw, ti parnuayin na. Kay sikaman nga may tilaym bagbagam. Inalilaw mo dagiti tattao. May sa milyon. Di kanto pa'y nakakitkita iti kastagatan. Kita mangki din no, lumabas dito yung balay ni kumpare ngantay. Mga no basi-basin na. Gapo itigura na kanya. Ay, tatabadong. Saan ngamin anasaya at ti agulbod? Kan ad-adda asaan anasaya at timang tagi kwa. Iti wallet adi mo kukwa. Hala sigay! Dinon tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo.
Kapitan Enteng! Ni Kapitan Enteng! Ay naggapu ka manan di tatirsinan ni kumarim akwanang. Awam ngarod ginatang mau. Ay inaklaang mat nakisarsarita. Ay, day tati paglaingan nyo ababae. Di makimaritis. Ay uray, tasaan kami mat nga agparparbo iti sarita. Na, Jela ang matpudno ti tangtang-aban may. anya ngay manan ti baro at tinangtang abyaw. Kwa, aging ginura damari ko anang kan marituyang. Ha? Apay ngay? Ay saan mo't ngaminan nga agbayad ni marituyang iti utang na. Ay awan siguro't pagbayad na Tawan mo't trabaho ni pare Badong. Awan mo't mula da. Tani, awan mo't tudo. Kwarog, agbayad ka man iti utang mau. Ni kagawad, Mike. Nagpigisaman ti panang ibagana. Nakababayin ka dagiti makangay. Kasanaw, di ka malagbayad doon. Saan ko nga inutang tilakok ijay ili Nagbayad akto ka din, wad na kwartak. Inakpagpasada. Ay, unay kayo namang ngutang aya. Nagdiwad kayong agbayad. Pumanawak man lang ngayon. Nagriyaw tumaninday tabak. Oy, Kwarog, agsubli ka. Kasasaw ka. Kasaumday tapadirmaw. Iriyaw na kita, hindi pa nagsingir na. Awang babain na. Kapilitan alumabasak di tatirsina ni Marikwanang. Agsingir tuman nga. Oy, marituyang. Saan ka nga agaruto ka lumabas? Umay ka agbayad iti utang mo. Ay, inton maminsanon maray, at dapay papanak, kan may sa awan pa'y kwarta kita. Naglaing kayo nga umutang. Ngam nagrigat kayo asingiran. Ay, unay kayon. Aglako kayo man mo, tasyak ti umutang iti lako yaw. Ay, kwa maray, inakadis kitar iti pagbayad ko, takababain mo't kun ka. Rumbag laang agbayad kayo. Kari kayo kare. Ngam itayab mo ti kalay. Ay namaray, umayak to agbayad, apaman nga da kwarta. Ay, unay katingiwat ni Marikwanang nga agsingay. Uray ka di ka. Kit nginiwatan na may. Kumarin pa'y. Ay, wan nga raud. Mababainak pa'y itay. Agdiskitar ka man kit di iti pagbayad ta. Tapno saan amang ibabain. Pagdiskitarak ngay ngatan. Awang mo tiyang mong agpautang. Ay kat umutang ka pa'y laeng ay ti pagbayad ta. Agbiro ka iti pagutangam. Ay, kapilitan nina. Ang mga no pati siya kit bugkawan naktumay. Ay, adala ko mapangirimidjuan. Nagalas ti mabugbugkawan gapo iti utang. Saan mo tasigo dakas jay day jay kumarin? Mas dawak nga raw. Anya nga tatinaknakan na aya. Tapay ang nagbalin mo't tinakas jay. Ay, saan aday tanaknakan? Sumruhi diya day ta kumarin. Nakarumbuat ka may. Papandam ngay. Nalipatam ka din jay imbagat. Nga da nang imbitar kanyak asigo dagayom ko jay. Jay kunam nga imbilin na. Amapan kay jay balay da. Wun, nabayag ijay Amerika day jay. Ay, nalagip nakmag. Imbilin na amapanak kanumot ijay balay na. Ay kating ka nga rod Barang nga day stit said nga arak. Bayamon day tarak. Nasaya atin ano adda kapikan chocolate. Angam no day tad na nga arak. Ay katalay May mayat tibang banglongam ti arak. No adda arak ngay tad da alam lata. Malawunan. Sigay, inak nga rudal. Sika ka din day tatuyan. Wen gayam, siyak day tawi ay na. Imbagan ka ta ubing pay tirupam. Siyak na'y bakitarang kita nay. Nagdakkel mati nagbaliwam gayam. Ay, wen ata ka na yun iti kainaran. Pinayaban ka, taada ngamin, nagtutulagan mi kadagiti kakadwa kabalikbayan. Anya nga'y tinagtutulagan nyo ako ng gayam. Mangangay kami iti pasalip iti kinantaan. Dakkel ti maited a premyo akas tulong mi iti mangabak. Ha?
Dakil ti premyo ko nam. Wan, gayam. Amo ka nalaing ka idi ako manta, iso analagip ka. Imbag man tanalagip nakpay gayam. Kamanon atawon tinapalabas. Heket, saan tayo pa'y ba't nga agkabaw, gayam? Agyaman na ka, iti panang lagip mo kanyak. Anano mo agayam, mau. At nakadiarak nga intagda. Awan, kapikan gatas ti intedda. Adda intedda nga aramatag kano apagpapintas. Tamakisalipak kanaw iti kinantaan. Anya? Kabailam ka diti makisalip iti kinantaan? Ikarigatak tadakkel kano ti itedda premyaw. Bareng makabayad tan iti utang ta. Tapno didak ririakwan dita. Ay katlalay ng nga rod Ikagumaak ti mga bakbadaw. Tapno adda pagbayad kaw kini marikwanang. Sapay ko ma, tagbaligi ka, tuyan. Wan, oray saan asyak ti umuna. Tadalat tamaala ti may kadwa ken may katlaw. Nagsaya atay, nagita abalik bayan. Tamangangay da iti kasta pasalit. Kuna ti gayim kaw, at arigagayan da nga adda kanu ragragsak a maangay. Isaw nga agpasalip da iti kanta. Antay, nalaing kakadimot nga agkanta, ha? Nay, apay anadamag mo dayta. Di nakadipay nang nagkanta. Saan mo tantay? Nagdayang atay saw. Kanayon kamat nagdayang ijiban niyaw. Kahit, anya nga iti makunam iti panagdayang kaw. Kaslamat agar-arang nga ukay nantay. Anyang agar-arang nga uken met ako nam. Apay anadamag mo. Nadamag ko at maangay apasalip ti kinantan iti kabangibang a barangay. Asino ti agpasalip? Dagiti kanugonglo dagiti balikbayan antay. Dakkel to kano ti premyaw. Naswerte nga rod ti mga abak no kasta. Nalaing kamat ako manta, inteng. Padasem man mat ti makisalip. Ha? Ay, kapitanak, makisalipakit din. Maan ano ngay? Sayang tidakkel a premyo. Asino nga iti makisalip dito'y kabildatan? Jakman amo ka ni Kwarog. Isumot tinang ipadamag kanyak maipapan iti dayta a pasalip. Ewan met amok analaing ako manta dito'y kabildatan. Uray siyak nga rod. Asino nga ta tinalaing ako manta? Ta ibaga tayo a makisalip mat. Ay, agure ka. Mga nokon ko nadala ang mat dayta a pasalip. Kuna ni Kwarog, balikbayan kano dagiti agpasalip. Ay, imbag man, ta iparanod da, ti kinabak nang da. Itan sa magipan nakisalip mo, tuya. Wan ba daw ngamay na? Kaslag nervyusak matang. Ay, saan ka nga nervyos Panunutan, ti dakkel a premyaw. Tapno makabayad ka ako nam. Day tangarod mo ti pampanunutang. Tagibasitin naklaunay ngamin ka ni Marikwanang gapoy ti utang kaw. Malangaraw, tagrubot kan. Taumayak mamay. Tapno adda kadwan. Sigay, ingka nga rod ibagakin ni Kwaraw, tadye tricycle na ti pagluganan ta amapan. Wain, may dakan to dagasin di tayo. Tulad na kami man, di takabang-ibang nga barangay ko araw. Dagasinta, ni Nana Matuyang, ibalay. Ing kayo kanima tagbuya iti pasalip? Ay, wain maraw. Yung kami man mo tagbuyak, ni Nana Matuyang. Ay, uray saktata. Kaya't kumati mapanagbuya. Kitintayo nga ro din Dagasinta, ni Nana Matuyang, ibalay. Arigla daw. At dakadwa ka mapanagbuya. Nakisalip ka kumamit kuaraw. Nalaing kamot ako mantakay. Nakababahin tata. Saan mo ta napintas ti busis ka? Payasan ako na. Mayat to pa ti busis mo. Abay, nangagnak ka nagkantaya. Way, numabartag ka. Kanayon ka mga kanta. Mayat ti pa nagkankanta. Kanta lang tinabartag day dyan. Ay napan kano nagbuya iti pasalip ti kinantaan ni Kwaraw. Di pa'y nagawis mit.
Nakaamwam anapan ni Kwarog. Dagiti kakadwa na Ay, uy, kadwa na mit kanu da pari ba daw kan marituyang? Nay, mapantan samot inteng. Ha? Intamot agbuya. Ay, alaman tayo na man kitain no da pagluganan ta tricycle. Darasem nga rod Na, Tapno saan pa'y amang roge ti pasalit. wen, makita ka no da pagluganan ta. Di mo't ngamin imbagbagan ni Marito yang amapanda. Tapno kimuyog takadakwada. Ewan nga ron, awan mo't nasasaw ni pari ba dong. Nang rugi mo't gaya man ti pasalit, inteng. Ay, ewan nga ron, sa nabalita dapay mo't agkanta. Apay nga damot ni Marito yang anak katugaw ijay sangaw. Ay, makisalip samot. Ay, wan. May sa contestant ni Marito yang. Ay, nalpas nga tan anagkanta. Kasanungay nga amaw, kung agpada tamot akasagsag pa. Agbuya ta atap no maamuan ta no, nalpas, unusan. Nene, ada pa'y tugaw ijay. Ah. Sige, inta ijay, taintag tugaw. Ay, mala, tapno mayat ti pa nagbuya ta, no nakatugaw ta. Tisumaro no nga kanta kat ni Tuyang at taga kabildatan. Apag hustoan ni Marito yang ti agkanta, inteng. Mapanan iti intablado. Ay, uwan gagpasaw. Ni Marito yung tagkantan. Kita manjay katuday, bulong na't pumay payapay, sabong namutan tay simagaysay, bunga namutan tay kumidakitay. Ay na, talaga ang naglaeng ni Marito yang nagkanta. Ay, karon. Ay, mangabak nga ta. Ay, nalay nga kanta. Talaga nga ada talento ng agkanta. Ay, mga bakuma. Tapno ada ipanakal ti barangay tayo akabildatan. Ibisli-bislin, daramramay mo, ading numabalin. No, kumalan pinyaka, purusen ka, uray na ganus ka, takanan ka, uray na agtaka, katay to'y puso, palumen na ka. Imbagadan tinangabak ni Marito yang. Ay, agure ka papanam ngay. Timbakder ka ba? Ay, kat inakablaawan ani Marito yang. Ay na, dakulakit di ti premyo na. Ay, sige. Ay, umayak may. Nakablaawak. Champion ti kabildatan. Ay, ada swerte nga agur uray iti ada talento na. Di dakal ti maitulong kadakwada ti kwarta a premyo na. Ay, katwan inteng. Nangruna kat awan ti pagsapulan ni Pari Badong ita. Ay, kinawan pa'y mula da ata kalgaw. Talaga nga awan pa'y tudo. Imbagkan ka na natuyang. Ado ti kwartam ita. Ay, di kagda nagkwaraw. Nayunak ti arkila ti tricycle mau. Ay, agyaman nana. Damot lang ang pagbayad ko iti utang ko kinikagawad ko anang. Uray siyak, inakmot agbayad iti utang kaw. Tapno di nakanayon ariyawan ni Marikwanang. Ha? Ririyawan nakakadimat, nana? Ay nawon kwarog. Gapo iti bain kaw. Iso anak isalipa. Tapno makabayad ak iti utang kaw. Ala, agkuyog tangarudeng agbayad. Imbag tayo may kayaw. Oh, agbayad kayo kadain. Wen, takababain mo't kun kamaray. Di na kami mo't siguron riyawan. Gapo iti utang may. Kat, nangalaam ka di iti kwartam.
Kinaasyanak ni Apo Diyos. Isuan na pagasata na kanangabak iti pasalip iti kinantaan. Tapno adda pagbayad kaw maray. Pasensyaan dak nung naglablabusak, maray. Sapay ko tainton maminsan. Saan mo abas tariyawan tinakautang kan ka maray? Wan. Wan, maray, saan ton? Nakaamirisak ang madigayam ti inaramid kaw. Wan maray. Mabalin mo mo't katyag singair asan ang masapol aryawam tinakautang. Katagyaman na tanakaamiris kan maray. Ay na, kagawad kwa nang. Mabalin mo ti agsingir iti utang, iti nasaya at awagas. Asaan mo nga ibabain tinakautang. Ala sigay! Dadan! Tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Ni Kapitan Enteng! Kapitan Enteng! Itaman pa'y anasapa ka nga agrubwat amapan ija barangay hall, inteng. Numaladawak, agreklamo ka. Itatamasapa agreklamo ka manan. Ay, hindi ka mauawatan ba nang? Ay na, mas daawak laeng, inteng. Saan kamot nga minasigo na kasta? Yak man namukan ka. Masapak ita, taada kamin isambot ni Sekretary Apapilis. Nga ipan kumot masapa ija ili. Kasta ka day. Ay, agdamdamagak-laeng Taita lang ngamin anasapa ka, asaan ka adinagdag. Inakaon, masapak ngamin nga agpaili. Adamot papanak. Amangan numaladawak asumangpay. Adan idadang ko adano mga awan met kape, kapitan. Ika gumatangin Anto, ti igatang mo ta agkapita mo na dua. Wen kapitan, dayta kat ti kay kayat ko kan ka, kapitan. No adda ibagak kat itadyo adagos. Kalpasan ti panagkapita, aglugan ka ijilugan ko, tama panta iji ili. Papananta ka di ijay ili, kapitan. Anya pa ingay, inta agpasyar Agam ibagata ama panta iji ayan ni Mayor. Wen kapitan, basta ada papanam, ikuyog nak. Tasyakat nga ron ti kabarbaro a sekretaryam. Kasta ti nasaya at a sekretarya. Natulnog iti ibaga ti kapitan. Apay nga taano rumor ni Kapitan. Kat kanayon na akadwa ti kabarbaro a sekretaryana. Pag si dawam ayapay dayta kat sekretaryana nga raw. Apay nga di sigod a sekretaryana. Kadi na magkanayon na kadwa. Ay wudan niya. Ada siguro ipaaramid da kadakwada. Kunada mat nga iji ka ng munisipyo ti papananda. Ay, agdwa-dwa akmaray. Kanayon laki dain ama panda iti munisipyo. Kaslada kayat mo aparwaran. Maibagak lang ti madmadlaw ka umaray. Di kay ka di makadlaw? Narigat no maminsan ti agsasao. Taang mga no saan ahusto, maray. Ngamjak pa'y nagriraw iti atap, maray. Apay nga, ibagkat mo na ita ginatang ko. Gumatang ka iti sabali nga yawid mo, kapitan. Kukwak dayto yan. Iawid ko ijabalay me. Aling arudan. Gimatang siguro ni Banang ta rimor mo titay. Kastaman ti kay kayat ko kan ka, kapitan. Nalaka ka akasarsarita. Basta rumor tamanan inton bigat mabita lang matiti paparanta. Inta isang iti pormas ka ni Mayor. Ariglado, kapitan. Basta sikat imang ibaga. Always ready, Sana ka mauma ka na yun na rumor. No sikat ikaduak. Uray syakmat, kapitan. Alang aron, masapa ka sumurik iji barangay hall no pikat. Enteng, ayan nga iti impagatang ko. Ay, ako nakman no gimatang ka, ta rimor ka mo titay bikat.
Rimwarak ngem sa bale tinapanak. Sa anak-anak na ijitsendaan. Imbagkan ka at amalabsam ti tsendaan. Sa anak ka dimagas ijitsandaan, ta kunak no dimagas ka. Ay, kasanupay itan. Awan ti ilutok asidaan ta. Anusam ati agsida iti sardinas. Apay ay, sardinas ti sidaan. Saan kan ngagreklamo? Tadi kamot gimatang iti ipagpagatang ko. Agat sardinas man nga rudan ti tao. Ay kat agdigos ka na imbag Tapno saan kang agat sardinas ako nam. Awan pa'y kanas. Bakit lang nga rudan ti kasangsango? Sardinas pa'y ti masila. Ay, inteng. Anya jay indaya mo dumaw? Addaman madmadlaw ko kin ni Kapitan. Kanayon da arumwar kin ni Fe a sekretaryana. Alangan mo't animari ba ng tikadwa na mapan iti opisina? Pasaray aglugan da iti lugan ni Kapitan. Kanayon da rumwar. Apay ngay suda ti sipsiputan. Kumarik ni Banang, iso ajak kayat alukunda. Anya kumapan ng loko ti kayat mo sa unyay. Amumag, balo ni Fe. Napintas, kan kanayon anak kaisam. Di mo ka di pa'y maawatan ti kayat ko asawan. Adda ka di pa managnag mau iti dayta nga atap mau. Sana masapol ti pamanagnag. Tilaangan tig-tig na ida ti pakakitaan. Apay anya ko matitig-tig na idaya. Diyay nga raud ka na yun da nga iruruar adwa. Di namat ar-aramidaon iti sigod a sekretaryana. Awan ka di ti madmadlaw mo, Maray. May papan ka da Kapitan kan ti sekretaryana. Madmadlaw ko na, Maray. Ititig-tignay ni Kapitan Maray. Kumarita, iso nga isakit ka. Kaslaad da kayat mo nga ibuksilan. Awan pa'y timbagak. Addaken ka amang takwat iti ibagbagak, Maray. Ita taimbagam da ita, adamot nga rod aramidak nga addang, tapno maamwak ti pudnaw. Ay, agyamanak iti panangisakit mo kanyak, Maray. Ay na, agkumarita, Maray, idi pa'y laeng. Diya mo kayat amasair, tiriknam. Nupudno man ti atap mo. Saan da makalisi kanyak? Anya ti aramidem, Maray. Damagam kaday ni Kapitan. Saan, Maray? Ibagaktukan ka no adda matakwata. Maray, ada nakitak alakom asan glass. Lakwan nakman. Nay, itaman pa'y ngagsapol kay iti sunglass, Maray. Saan kamot nga agar-aramat iti sunglass, Agaramatak itan, Maray. Agbalinak ngamin amay sa detective. Ha? Anya di ko na, Maray. Detektive ko namsamag. Day, anya itay tinaibagakon? Ay, lipat mo unti imbagak, Maray. Ay, kun kuna lang, ma. Kunaklakat no anya itayan, Maray. Wan, adala ko. Aguray ta mangirwarak. Tasaan ko pa imot ngayon display. Nakitak ngamin naka-display idi dito irwar. Ang awan matan. Ay, wan, mabiit lang ta irwar ko. At dagayam anak kasabit di taunag. Agsaga na ka, ta inton madamdama. Intamangan ijirwar. Fe, Adda ka di okasyon, Kapitan? masabol ka di aya nga da okasyon. Sa tayo mapanmangan itirwar. Saan matkit di Kapitan? Uray kanayon ta mapanmangan ijerwar, nulakat awisen nak. Isu nga ron nga awisid ka. Ta kayat kung agsangot naman na mapanmangan itirwar. Basta kanayon naklakit di nga ilibri, Kapitan. Saan ko apagkadkadan? Libre ko naman. Pakaragsakak nga minti, mangilibrikan ka. Naragsak ka kasango amangan. Saan ka di anaragsak akasango ni Kapitana, Kapitan? Layak siguro, idi tiyempo ti gubat. Iso akasla ka na na makigugubat. Naglaing nga agiwat. Kasta ka di, Kapitan?
nakitak manen arimor da kapitan kanti sekretariana maray. Ay na, agyaman ak maray. Ay, nakasaganag ti tricycle apagluganak amang surot kadakwada itinalimad. Inka nga ruden, tapno maabutam no sa dino ti papananda. Agkita tanto inton malam ijay tersena ni Marikwanang. Arigla daw maray. Imbag ta nakasukat, kan nakasagana ti sunglass kan mas mo maray. Sa nabalay, tadi pa'y nakita ni Kapitan day ta pinagbadaw. Insaganaak at talaga maray. Imbag, taimbagam kanyak ti amin. Inkay nga ruden, ta ang mga nunakaadayudan. Ay, sige nga rod, maray. Agawaan nyo, tapno maabutan nyo ida. Sigurado nga iti restaurant ti papananda taldawan. Mapaneknekak ita, nupod no ti atap mi kan ni Marituyang. Imbag kat ni Marituyang, taad na madlaw na. Ngam ni Marikwanang, di na pa'y nadlaw. Wenno, di nalakayat nga ibaga kanyak, taag kakadwada ija barangay hall. Ha, saan anasaya at ako maray? Ayunan na ti saan nga umno. Ha, baak lang agpaiso. Nagkapam. At dun sa maninsan anasaya at ngayon kain maritis di takaruba. Napan ko imbagakin ni Maribanang, anakita anagkuyog manang da kapitan kanday di afe. Awalat di kararamidan tuyang. Kasano no agapad ang maribanang kun parinteng. Bayak nga rodan, alokon ni kapitan ti kumaray. Ay, sa anak nga umayon iti dakas nga ramay. Sa bagay, mayat ita, tanasa papay. Maliklikan ti dakdakas pa'y ang mapasamak. Iso nga road nga imbagakon kin ni Maribanang, tapno iso timang takwat no addama di nga aramid da. Apay, awan tin na ibagbaga ni Marikwanang. No adanadlaw na nga aramidin dagiti dua. Awan nga road. Kas jay sa tibak, saan ang makadlaw? Daytoy ti order ko, Kapitan. Anyamat ti order yo. No, anya ti kayat mo. Isobat na ti kayat ko. Amuman, agpada ti kayat ta adwa. Saan ka di nga agpada ti kayat yo ka ni Kapitana? Ay, saan mo nakakamatan tinaganda di abanang? Madadaal-tal daw ko. Pudno ka di matlaang ti ibagbagam anaragsak ka no siyak ti kadwam, Kapitan? Dahil tatipon no, makauman ibanang. Ada siguro iji balay nga gururay. Imbagam ka di nga urayon na kay ti pangal daw? Saan ko kayong bagbaga? Saan nga rin nag-anas akasango amangan? Sika, ti kayat ko akasango. Sikamat ti kayat ko akasango amangan, Kapitan. Panaawa mo ni Kapitana tabakbaketanan. Kayat mo ka di, duwatang gagdan na. Launay Kapitan. Dagiti tuwa nga agpadaan na ulaw ti utak da. Ha! Di daan mo asyak da ito nakatugaw iti asidag da. Nangag ko amin asaritaan da. Ha! Payman ta umasidagak kadakuada. Bravo! Bravo! Naglaing kayo matadwa? Ha! Sika, intay. Nao makakadin kanyak? Ay sikamat, babae. Tumakder ka kat pumanaw ka ditoy. No di mo kaya't nga idarom kayo adwa. Ha! Naka-record amin asaritaan nyo. Ha! Sige! Panaw! Fay! Sikamat, intay. Ipa-take out mo ti order yo, taagawid tan. Darasan! Un ba nang duko? Saan ka nga giskandalo dito yung restaurant? Kababain? Amumatlagayam akababain. Apay nga rod nga inaramid mo ti kastoy. Saan na maulit ba nang duko? Dungaw tarupap! Itataadatan dito balay. Jack kaya na makita na ijay afe nga umadak ijay barangay hall. Kit asino nga yan? Ti sekretarya?
Isublem, jay sigod. Jay lalaki! Ah. Saan ang mabalin ang babae ti sekretaryam? Saan ka ang mapiyar nga asawa? Jay manan lalaki, asigod a sekretarya. Anya mo to? Ay, di kan agdaya mudom. No di mo kayat arumwar ti balunat kaw. Nawatan! Uwanin, mangan takit din, ta mabisila ko. Ha! Kanan tati inorderyo kan ni Faye. Ah? Naglaingan da dya a Faye ta inorderam iti makan? Nga malas na, tadi na naramanan. Di kan mangliklik iti dalan, tatepang dita. Amangan pa'y kat numatulid ka dita deras, sika, Faye. Kapitana, di na kumasaktan. Saan ka asaktan? Ang ibagakken ka asaan kan asumrek ijay barangay hall akas sekretary. Taag sublen jay sigod a sekretary. Ag sublinti sigod a sekretary, Kapitana. Ag bakasyon pa'y kuma. Ngam gapo ta saan ka ang mapagtalkan. Saan ka ang maikare ka sekretary. Pakawanandak po Kapitana. Awan mo ti inararamid mi amadi ka ni Kapitan. Awan pa'y ita. Iso atap no awan dakes ang mapasama. Saan ka nasumrek pa'y akas sekretarya? Naawatam? Awan, Kapitana. Sinayang ni Faye ti gundaway na. Sekretarya kumapay lang aging gaitan no saan nakasjay. Ay, adamot basol ni Inteng. Anggam no saan ko maanak pailuyos kan ni Inteng. Di mat pilitan ni Inteng. Imbag laki dain, ta saan ang nagtultuloy ti danda ni Maday nga ramid da. Ay, isong agyaman akken kamare. Uray ibagbagada analaing ka nga ang marites. Saan mo't adakas ti marites mo kanyak? Good marites da ito, Maray. Indanon ka, tapno maliklikan ti Maday ang mapasama. Ay, Kapitan, liklikan ti agaramid iti Maday. Si kamat na natoyang. Good job. Good marites. Ala sigay! Didang tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Inteng, apay nga uray kala bum-bum-sag asumungad. Ata nakita ka, White Lady. Jay pun ti manggadita dalan. Na, anya ti aramiden ti White Lady ako nam, tapay apirmay abuteng mau. Nakatakder iti ipon ti mangga. Imposible imot da ita. Jack mamate iti ibagbagam. Di nagtumot patsin. Intaman nga ron kitaan. Umay ka, ta isurom ti nakakitaam. Manjak lakit din. Leta kat in ka magsinsinarakan iti White Lady. Ay, Jack mamate nga ada White Lady. Tapno mamate aken ka. Umay ka, tadwa ta amapan mangkita iti White Lady ako na. Di mo ka din makita. Ti puraw akon ko nakitipon ti mangga. Ay, puraw laeng dayjay. Hanggang sa anak ang mamati White Lady. Asit ganta takita man no White Lady nga agpaisaw. Jak lakit di kaya ti umasinag ijay. Kasalun no, alalyaan na ta. Ay. Saan ka nga agsublay? Tagmay-may saka ijay balay. Ay, ad-adda asurutan na ka ti alalya. Nala, mapanta ijay poon ti mangga. Nagturad kakit din, panang. Di ka kadi mabutang. Anya ko mga iti kabutang kaw. Adda ka din nadamag mo a pinatay ti alalya? No pinatay ti tao, isua. Agawin takil din. Ay, Apay, nakakidam ka. Kasanungay ang makitam ti pagnaanta. Jak naroon kayo ta makita ti alalya, panang. Ay, kasanon no makadalapos ka dita iti bato kat matulid ka. Ay,
Di mo ka di kabutang ti madugulan. Adatan dito puon ti mangga. Flashlight ak ti puon na Anya ti makitam, inteng. Oy, agmulagat ka ngamin Kwa, anya ka diti, makita mo ba lang? Diya kaya ti agmulagat. No di ka pa'y laag mulagat, itarayan ka ditoy. Itaray ko ti flashlight. Ay, di na kita rayan, parang agmulagat ako. Anya ita ti makitam, iti puon ti mangga. Sako man. Sako, apuraw ba't kaya, parang. Kasano ako nam white lady dayta? No di kakot mauyong. Agkut-kutimot kami itay lumabas, parang. Siyempre, no agangin, agkuti tasako kat nga road. Ay kung naklakit din, no puno white lady itayin. Manipod ita. Sana kung nga agbutang iti alalya. Ibadag kung to pa dito nga alalya. Arame ti pakakitaan, inteng. Saan nga iti saulaan? Pudno nga ta, ti bagbagada white lady, ije puon ti mangga. Mamatpati ka. Sa ulang dagiti takrut na ita. Ngem adumag ti mangibagbagaan nakita da kano ti white lady ijay. Mamati ka, may. Kanayo na ka lumabas siya iti rabi kat awampay tinakita. Pudno nga ta, ti kunada at third eye. Pulos, patpatsyamat. Imahinasyon lang ti tawa na alikutay, ti utak na. Kabuteng mo ka di ti alalya. Agdangran nga tayo, dagiti alalya. Tapi akabutang dagiti takrap. No si ka ti makakita. Saan ka nga tanga agbutang? Masungbatak na ita sa ludsod mo, inton makakita akaw. Ay, iti kanuman. Diyak kaya ti makakita iti alalya. Imbag, tanadanon kayo adwa, kukumaray. Good morning. Ay, adan sakit ipadamag mo marituyang. Nakakita kayo kadain iti alalya. Jay laeng tao, abinirngasan da iti pugot di tamyan ang tinakita. Jay pudno nga alalya ti kunak. Ay, idirabi kuna ni inteng nakakita iti white lady. Ijay kano puon ti mangga. Napan kami adwa, ta pinilit ko. Apay apinilit mo? Kaya't kung arod makita, nupudno matlaang ti ibagbagana ng alalya. Anya nga itinakita, maray. Ay na, maray. Sako, isabit iti puon ti mangga. Apay anak kasabit day tasakaw iti puon ti mangga. Jay gayam kanukunkunada white lady jay sirok ti mangga iti rabi ay ket puraw anak kasabit asakaw. Kung nakto magkingabo nga lang tinasariwawa ka pa nagpampanunot ti kunada ng alalya when white lady. Iso nga ita, naturod kanaw ni Kapitan saanin amabuteng iti bagbagada nga alalya. Nga ta, kano may samoy da di atakrot. Bukod na nga uraw kit kabuteng na. Adayamot kabuteng na ti bukod na nga urok. Ningarod Kapitan ngay, numapuutan na ti urok na ibaga ng alalya. Nalabos ka mapuutan ayamot ti bukod mo nga uraw. Nadamag ko naturod kayo kanon, Kapitan. Apay ko man, no naturod Kapitan. Napanak nga minidya kataltalunan, May. Mapan ko kumaipaturong ti danom. Tain paturong damat amin ijay kukwa da makariyo, Kapitan. Anya ita, ti kaya't mapasamak. Sana ka nagtuloy. Gapo iti nakitak nga adu abutat tew. Butat tew? Diyak pa yung nakakita, iti butat tew. Kaslad da silaw da, Kapitan. Iso asa anak ka nagpatuloy. Ay, matyanan ti taltalon, May. Taawanan ti agturong adanom. Masapula paggudwaan nyo ti danom, nga aga po iyawaig. Sana ko amin ni makaryo ti danom. Mapan ko nga rod ko maibesang ti tambak da, tapno maurnungan met ti danom ti talon, May.
Saan akong nagpatuloy, gapo iti nakita kabutat daw. Si kakadila ang tinakakita iti butat daw, iti kataltalunan. Kung ti asawa ni Macario nakita na kanumat, Kapitan. Aduda ka no, iti kataltalunan da. Anya ti pampanunutem, Inteng. Jay man imbaga ni Kulasa, nga anda ka no nakita da iti asawa ni Macario, butat daw. Nakakitaan da ka no? Jay ka no nga ron talon da Macario. Kunam, anaturad ka. Ingkaman nga ron kitaan, nupod nung adda butat taw ijay. Dahil talagayam. Awan kabutang ko, uray anyang alya. Ibadda-badda ko ina Na, ay, nagsaya aten, nupod no day nga imbagam, Inteng. Ay, siyak ti kaunaan amangitan dudukan ka, akas naturad a kapitan, no saan mo akabutang ti alalya. Masapol nga ipakitak na naturidak a kapitan. Ay, imbag ta nasabat ka kulasa, pudno ka di nakakita ka iti butat taw. Wan, Kapitana. Kaslabagang ti matana. Agalis-alis iti nagtakderan na. Ay, pudno nga raw ti bagbagada a butat taw. Saan ka kadi ang mamatay, Kapitana? Ay, kaslangamin imposible ti bagbagam. Ay, kaya't kuman ti makakita iti butat taw akon kunayaw. No kayat niyo ang makita, mapan kayo iti kataltalunan da Macario, Kapitana. Masiguradok ang makakita kayo mat. Awi sakman nga ron ni Inteng. Tamapan kami inton rabi ijay talon da Macario. Wan man, Kapitana. Umayak kumamat, taibasang ko ti tambak da. Tapno adamo makadanon adanom iti talon me. Iti aldaw ti panangibasang mo? Adda kalapaw da iti asidag ti talon da, Kapitana. Bambantayan da. Iparit da nga adda mangibasang iti tambak da. Iso nga iti rabi ti panangibasang mo kuma. Wan ko ma, Kapitana. Uray pututan da iti kabigatan na. No lakit da ita adda maurnong adanom iti talon me iti agpatnag. Agsip nguton, Maray. Papanam ka day, tada pa'y linteng ay gemaw. Ay mapan kami ija kataltalunan. Itapay taagsip nga at Maray. Itay pa'y kumata na lawag Ay adda nga rod kayat ko ang mapanagnakan. Anya ka di ti kayat mo ang mapanagnakan. Ay saan ka ang maawatan? Ay namaray, kayat ko ti makakita iti butat taw ako na ni Kulasa. Apay ti butat taw. Apay akayat mo ti makakita iti kasta. Nupod numatlaang at ibagbagada wenno saan. Padamagan nakmot nga rod no adda makitam. Wen. Ay, mamati ka kading adda makita mi abutat taw, Maray. Ay, dayta ti jak am mo, Maray. Isu nga imbagak nga ibagamot kanyak, no anya ti resulta ti papanam. Ay, kadwak ni Inteng amapan ijay kataltalunan. Ay, Inteng, apay akum kumpet ka kanyak. Ay, nakakidam ka kadimanan asamursurot kanyak. Ay, saan mo't panang? Apay ko ma, nga kidemak nga. Naturod na ang kapitan nga asawam tapna mo. Apay nga ron amabaybayag ka amag na. Ay, paiguyod ka maten. Saan mo't ba na? Magna ka ititambak nga agpadaya, ta agpala udakmet. Agdin na nun ta iti pungto, akakaykaywan. Sa pa'y nakudrip ti may saalinti. Ang mga no may dapi dyan. Ay, di mo ko na amabutang kamanan. Kunamat, naturad kan. Naturad akmat. Sige, agpadaya akta, agpalaot ka mat. Sige nga, Rod. Bareng makita ta, no anya ti itsura ti butat taw. Galimak man kitday, day ta abutat taw. Bareng adakid di itin na apagsayaatan. Nagpalaot din ni Panang. Darasik, tapno makadano nakadagos iti pagsabatan mi. Ang mga no dagang paysuti butat taw. Ay, sana ngagpadlaw ang mabutangak. Darasik ti magla.
naidap ti flashlight. Ay, nasibngat. Ada makita kakaslamata. Ay, umasinagad kanyak. Manta, lipak ka kiti napigsa. Tapno di nakmasidgan. Anay ko. Ay, natangkan mo't gayam ti butat daw. Ay, nagsakit ti imak nga inlipak ko ti butat daw. Pagkawak man ni Banang. Banang! Umay ka dito. Nagindap ti flashlight ko. Ay, nasibngat dito yung Banang. Ay, anda kiti asidag. Umayla ko. Dali, lipak ko itay abutat daw. Da. Nagtangkan mo't gayam ti butat daw. Anya, adalinipak mo abutat tao. Imposible. Kat no nasip nga dito'y ayan mo. Nalawag ti mata na isa linipak ko. Kasla damari ba nang tinakitak alimabas itay? Napananda nga ta kat sumipngetag. May kakaday tadamagam laang no sa dino tinapananda. Mapanda ka no agbiro kiti butataw. Anya, mabirok ayamat ti butataw. Nasipngetag. Kaya't kano ni Maribanang ti makakita iti butataw akas iti nakita ni Kulasa. Nakakita ka din ni Kulasa iti butataw? Dayta kano ti imbaga na, iso akayat mat ni Maribanang apanagnakan, nupod no nga da butataw. Oray ni Badungkaw, partuat kanula ang tinaalikutag a panunot dagita. Ay, diyak umot no agpaisaw no saan? Ngam, iti da ito'y akabakit kaon. Diyak pa'y nakakita iti ibagbagada nga agkakanat nga alalya. Oray mo't kit di siya ka. Mati kawak nupod na wunusan. Ngam apay ngay nga adda pagbut-but ngan tayaw. Di tayo pa'y mo nakakita. Ay, silawan ka man no ayan tikon ko nam abutat tao. Sang mukmut itay isa linipak ko. Dayta ka din napuuran apong dol di tasangom. Ay, adamot ngamin kulalanting agsilsilaw. Kimpet di ta kayo. No kasta, kulalanti, ti nakitak akaslamata asumsumgad. Ay na, gapo siguro tamabuteng ka. Kan nasip ngat, matan ti panagkitam iti kulalanti akimpet iti kayo. Kaslamatamat ngamin ti panagkitak, iti ikulalanti, iti sikiganti pongdol. Linipak mo mat adagos? Ita, sika tinasaktan, tapong dol ti linipak mo. Nasakit lakit nga ron, ti imak. Pongdol mo't kayam, jay kasla umas asinag. Ndala, agawitan. Sana pudno ti ibagbagadang alalya, kanuan niya pa'y dita. Kumusta tinapanan nyo, paray? Adda ka din nakita yung abutat tao? Awan nakitak, abutat daw. Idi naidap ti lintik. Nakitak nga ada kasla biggang amata. Anya? Biggang amata? Kaya't mo asawain, sabali mananday ta biggang amata. Gaputa natarantaak. Linipak ko, ti ayan ti kaslamata. Nasaktanak tapong dulmot gayam, nagdiswan ti kulalanti. Agsilaw-silaw mat ti kulalanti. Di mo lakit na bigbing mo tayo, no kulalanti ti agsilsilaw, paray. Saan mo't kami na may sa kulalanti, no di kat aduda. Kimpet da iti pongdol. Nagrangrang ti silaw da, tanasip ngad. Pagbutbut nga dagiti tao, ti mangmangig da. Awan mo nga ro Diyos to ang nakakita. Awan nga ro, pare. May saak mat, linipak ko ti pongdol. Inatap ko kit din, abutat daw. Iso ajak kabutang ti ibagbagada. Tawan pa'y mo tipod no, nakakita, paray. Huwag sang agpaso, pare. Aging ka ita, nasakit pala ti imak. Pinaglipak ko iti ipagarap ko, abutat daw. Pungdol lagayam. Iso asaan arumba nga pagbutngan ti ibaga ti tao, asaan ang napanagnikan, paray. Nupod no, win sa. Ay na, Kapitan! Saan arumbang apagbutngan dagiti banag, asaan mo pa'y anapanagnakan? Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabali pa'y aparang!
Dito'y drama tayo. Kapitan!